Mapan Shuba Amur Falcon Festival Ngasi Tamenglong Lower Ground Naat ki Oiba Thouram Kayaga Loinana Pangthokkhre. Tamenglong District Administration, Forest Department amadi Rainforest Club Tamenglong na sinduna state ki thangta pangthokhiba thouram aduda Water Resource Minister Awangbu Nyumai Tamenglong ACG MLA Janghemlum Panmai amadi DFO and Ganesh na mathangchina chief case Guest of Order amadi President oina sarugake Fungyar ACG MLA Leisio Kaishin Yauna District Level Officer Singh CSO Singi Luchingba Singh Mahairoi Lupki Luchingba Singh amadi Amur Falcon gi Chaptafam Oriba Khul gi Mihut Kayana Sarukyaduna Pangthokhiba Festival aduga mari leinana Water Resource Minister Awangbu Nyumaina hai Achauba Asa Amaga Loinana Kumja ing Lisinganishu Mataraga Mangatake Tamenglong Ase Amur Falcon Ngak Senbagi Thabak Tawduna Lakli Mafam Asidagi Amur Falcon Ujek Mangataru Satellite Tagging Tawkiba Asina Wildlife Conservation gi Lamda Tamenglong District Ase Global Map the Yaurobane Nakal Amaromda Miyam Pumba Atopa Singi Mateng Yaudana Maromdum Lepangamnama Honase Namdam Ase Chaukat Maikaida Puraknaba Miyam Amade Miyam gi Mihut Sing Puna Khana Nainaba Mathau Tai Haiba Wafum Sumangna Fongdokhe Thouram aduga mari leinana Tamenglong ACG MLA Janghemlum Panmaina hai Miyam Pumba Masa Masage Fundamental Duty Khangna Thabak Pangthokpa Mathau Tai Lamdaki Sa Uche Kanba haibasi Yamna Tangai Fadaba Amani Tamenglong na Amur Falcon Ningthina Ngak Selaga Lady Haibagi Paujet Ase China Amadi Siberia Yauna Atopa Lebak Singda Khanganaba Honase Umang Wamang Amadi Lamdaki Sa Uche Kanaba Lady But Lo Singi Forest Department na Miyam na Khanganaba Honase Hainasu Mahana Makatake Naat ki Oiba Jagoi Isagi Thouram Kayaga Loinana Pangthokhiba Festival aduga mari leinana Pangthokhiba essay amadi pending competition da makong mathang taraba mahiroi singda manapiduna puning thokatke Panba yabade atangbo makhal ke lamkoi ujek ase ningthina study tawbaga loinana ujek ase kannaba Wildlife Trust of India na Gurungram amadi Chulan haina mingthonba satellite tek tawba Amur Falcon ujek ani thadokhiba lekhrabane